Билэҕит дуо, хас биирдии норуот үһүйээннээх, мифическай геройдаах. Йети, снежный человек, Мулены диэн араастаан ааттыыллар. Биһиэхэ Чучунаа диэн баар. Кинини чахчы көрбүттэрэ буолуо дуо? Баҕар мунан баран тыаҕа олохсуйбут киһи буолуо, баҕар түн былыргы киһи бүтэһик көрүҥэ буолуо. Чучуна хайалаах сиргэ баар эбит, уһун уҥуохтаах, кыл тириитин курдук түүлээх эбит. Оҕолору, дьахталлары уорар үһү. Ол эрээри дьону тыыппат эбит. Булчуттар кэпсээбиттэринэн Чучуна ох саанан сытан ытар, туттар тэриллээх эбит. Оччоҕуна тоҕо биир да туттар тэрилин булбаттарый? Чучунаа туһунан олус элбэх үһүйээн баар. Билигин чучунаалаах мультиктары сөбүлээн көрөбүт. Онно кинилэр үтүө сүрэхтээхтэр, дьоҥҥо туох да куһаҕаны оҥорботтор. Эн чучунааны туох дии саныыгыный? Неандерталец, муммут киһи, эбэтэр чучунаа диэн суох дуу? Интэриэһиргээбит буоллаххына, Оҕо национальнай библиотекатыгар баран аах. Мин Владислав Доллонов суруйуутуттан кэпсээтим.